Timapanga ku klabu yathu ya Sinthano Youth Club, timapanga zinthu zosiyanasiyana monga ngati kuzala mitengo, kufesa mitengo, komanso ulimi wa njuchi. Kuonjezeranso apo timapanga za banking khonde. Project ya Her Future Her Choice anatiphunzitsanso kuti tizipanganso mabizinesi ang'onoang'ono. Ndiye ngati gulu, ngati ife achinyamata wa youth club ya Sinthano, timapanga ulimi wa njuchi. Ulimi umene uwu mmene timayendetsera ndimoti timati tikakolola mwere, timatha kuyika m'mabotolo, kuyika pa msewu ndikumagulisa. Ife ngati achinyamata panopa sitili opanga zoti munaketi tikumane ndi abambo ena ake tipange nawo ntchito yogonana, kuti tikagonana nawo abambowo atipatse ndalama ina yake, ayi. Panopa ife timakhala oziyimira patokha chifukwa tikumatha kugula zomwe tikusowa, chifukwa yomwe timapangira zoti munamake kuti tikapange ntchito yogonana ndi abambo omwe tikusowa kena kake, koma chifukwa tili ndi chochita, ife achinyamata panopa sitikumapita ndithu kumane zoti kapena abambo tikumane nawo tipange nawo ntchito yogonana yanchani ndi atipatse chani ndalama. Maphindu omwe tikupeza kudzera mu upangiro umene wa Her Future Choice, panopa tikumathandizika. Mwina timapeza kuti mwina chipatala chili kutali, timatha kutenga ndalama yomweyi kupangira transport kukatenga upangiri wa njira zakulera, or else nthawi zina peza kuti mwina kuchipatala kuja kulibe, timatha kutenga kandalama kamene kaka kukatani, kukagula mankhwala aja mwina ma pharmacies.